kamu Gufron berani-berani bedah langit. Bedah langit guys. Nggak ngaji, berarti kamu ngaku ngaji Quran 30 juz. Oh, nggak ngaji ini. Celeng, berarti Wahabi mereka. Astagfirullah. Ini teguran saya kepada Pak Kiai, ulama-ulama, ustaz-ustaz pondok. Bagaimana mungkin orang seperti ini dibiarkan bercakap secara terbuka Betul. dan berleluasa membuat dakwaan-dakwaan yang begitu besar. Nauzubillahi min zalik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya kawan-kawanku semuanya? Mudah-mudahan kalian semua senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dilapangkan rezekinya, dimudahkan segala urusan dan dijauhkan daripada kesulitan. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, perbincangan tentang Mama Gufroni terus-menerus menggegerkan media sosial dan jagat raya. Ya, Mama Gufron ini mengeklaim bahwa dirinya telah menulis 500 kitab dalam bahasa Suryani. Tak hanya itu, jadi Mama Gufron ini juga mampu berkomunikasi dengan binatang seperti semut, cacing, dan juga mampu berkomunikasi dengan para malaikat dan jin. Hal ini dapat kita tengok ya dari beberapa video yang beredar. Contohnya seperti ini, kita tengok terlebih dahulu. Ini bahasanya, bahasa jin. Bahasa jin. Bismillahirrahmanirrahim. Az-zakat bi ajib wa ada kunjib. Ma hukun ada tajib. Itu bahasa jin. Bahasa jin ya guys ya. Beda dengan bahasanya malaikat. Bismillahirrahmanirrahim. La ta'jil illa. Bahasa lebih lama. Bahasa semut. Bahasa semut nih. Bismillahirrahmanirrahim. Sikiin hasa tele senaka ya makini makin balik Allah. Itu bahasa semut. Ini bahasanya bahasa jin. Oke, itulah video di mana Mama Gufron ini berkomunikasi dengan malaikat, dengan jin, dengan semut. Jadi buat kawan-kawan nih yang tak tahu dengan bahasa semut, bahasa jin, malaikat, bisa tengok dan dengarkanlah bahasa yang disampaikan oleh Mama Gufron ini. Jadi lucu sekali ya. Sebenarnya tidak perlu bukti apapun sih untuk menunjukkan apakah benar bahasa yang digunakan oleh Mama Gufron ini asli atau tidak. Sebenarnya cukup mudah ya, kita dengarkan secara cermat, kita amati, sudah jelas bahwa bahasa yang digunakan ya hanyalah bahasa-bahasa yang ia keluarkan sendiri, bahasa-bahasa yang dia buat sendiri. Oleh karena itu ada orang ahli bahasa yang ingin membedah bahasa Suryani daripada Mama Gufron ini. Jadi Mama Gufron ini kan mengaku dirinya telah menulis 500 kitab dalam bahasa Suryani. Ada orang yang ahli bahasa ingin membedah apakah benar si Gufron ini benar-benar memiliki kitab dan telah menulis 500 kitab dalam bahasa Suryani, ingin membuktikan. Tetapi justru si Mama Gufron ini justru emosi dan tidak menunjukkan 500 kitab tersebut. Dan bahkan Mama Gufron ini mengatakan orang yang tidak percaya dengan bahasa Suryaninya si Mama Gufron dan tidak percaya kalau Mama Gufron ini telah menulis 500 kitab, dia katakan sebagai Wahabi. Jadi apa hubungannya orang tidak percaya dengan kitab-kitab daripada Mama Gufron ini kemudian dianggap sebagai Wahabi? Jadi tidak ada relasinya sama sekali. Oke, jom kita tengok terlebih dahulu bagaimana Mama Gufron ini mengatakan orang yang tidak percaya kalau dia telah menulis 500 kitab dianggap sebagai Wahabi. Celeng. Jadi Celeng itu. Astagfirullah. Jadi celeng itu guys merupakan istilah ataupun bahasa lokal yang ada di Indonesia. Celeng itu artinya adalah babi hutan ya. Celeng namanya. Astagfirullah. Tahu ilmu huruf. Ilmu huruf. Masalah kitab Suryani saya harus menjelaskan. Datang ke pondok pesantren. Oke. Nyata. Ayo datang yuk. Tino mata. Waduh. Kamu Gufron berani-berani bedah langit. Bedah langit guys. Nggak ngaji, berarti kamu ngaku ngaji Quran 30 juz. Nggak ngaji ini. Celeng, berarti Wahabi mereka. Astagfirullah. Jadi
Apa hubungannya mereka yang tak percaya bahwa Syekh Ghufrani telah menulis 500 kitab, kemudian dia katakan sebagai celeng Wahabi? Astagfirullah. Inilah perkataan-perkataan kotor yang seharusnya tak patutlah keluar dari mulut seorang pendai, pendakwah lah. Wahabi mereka. Hajar Syah ku aing. Hajar Aing Syah. penerus Abu Yamam Arbin. Oh. Berarti maneh meneruskan jejaknya pengkhianat negara. Betul nggak? Meneruskan pengkhianat negara. Jadi macam mana nih? Betul atau tidak? Mereka lawan-lawan. Lucu kali mereka yang cakap Jangan betul tuh. sampai kalian dibujui, dibohongi karena mereka menghancurkan Indonesia. Justru kalian yang dibohongi oleh Ghufrani. Bangsa. Betul nggak? Oh, aki-aki berani ngomong ini. Loh, kakek-kakek berani menyelamatkan Indonesia, Pancasila, merah putih, NKRI daripada mereka pengkhianat negara. Berarti kalian sudah menyembunyikan narkoba. Lah. Dari tidak percaya dengan kitab, kalau Mama Ghufrani telah menulis kitab dia katakan tadi Wahabi, sekarang dia justru menyembunyikan narkoba. Ini semakin tidak jelas di sini ya. Menyembunyikan teroris ISIS dan orang-orang yang tidak jelas di Indonesia. Anda yang tidak jelas, Betul atau Mama tidak? Ghufron. Ku aing dikejar sia. Betul atau tidak? Oh, Oke, jadi itulah pernyataan dari Mama Ghufron ya. Jadi orang yang tidak percaya dengan Mama Ghufron telah menulis 500 kitab tuh dianggap sebagai Wahabi. Bahkan dia katakan dengan perkataan yang kotor. Dia katakan sebagai celeng. Astagfirullah. Jadi tadi dia tidak hanya berbicara sampai di situ saja. Dia tadi mengatakan orang yang tidak percaya itu berarti dia pengkhianat bangsa. Jadi apa hubungannya orang yang tidak percaya dengan kemudian dia katakan sebagai pengkhianat bangsa? Dia telah menyembunyikan narkoba, dia telah menyembunyikan teroris. Jadi lucu sekali ya. Jadi ayolah kita sadar orang-orang yang masih menyokong terhadap ceramahnya si Ghufron ya. Jadi video ini sampai viral di Malaysia guys. Ada salah satu Ustadz Aswaja itu yang mengomentari dan menanggapi polemik daripada viralnya video Mama Ghufron ini, bahwa kalau Mama Ghufron ini katanya diklaim memiliki karomah dan sifat-sifat kewalian. Oke, jom langsung kita tengok saja bagaimana tanggapan ataupun komentar daripada Ustadz Aswaja asal Malaysia ini. Ustadz tersebut bernama Ustadz Nur Deros. Oke, jom langsung kita tengok saja videonya. Kita mula dengan santai-santai, jenaka-jenaka sikit lah. Okay. Walaupun kes ini nampak kelakar, tetapi dia membimbangkan sebenarnya. Ni kes Mama Ghufran dan saya letak situ karomah Mama Ghufran, sebab apa yang Mama Ghufran ni buat, fenomena dia, bagi saya dia adalah tanda demam. Dia adalah tanda badan umat Islam ni tengah demam. Kita punya antibody not working properly. Bila orang-orang macam Mama Ghufran ni diberikan pentas, bercakap secara terbuka, bahkan boleh mencabar para ilmuwan, dan ilmuwan juga tidak begitu giat mengkritik dia, itu tanda besar bahawa Al-Asy'ariyah wal Maturidiyah di kawasan tersebut tengah tidur. Ini teguran saya kepada Pak Kiai, ulama-ulama, ustaz-ustaz pondok. Bagaimana mungkin orang seperti ini dibiarkan bercakap secara terbuka dan berleluasa, membuat dakwaan-dakwaan yang begitu besar. Na'udzubillahi min zalik, menulis buku 500 buah yang ada ditulis dalam bahasa Suryani, ada ditulis dalam bahasa Ibrani, dan dengan beraninya bercakap merapu dalam bahasa Arab. Sehingga terdapat beberapa orang yang cuba lagi nak mempertahankan perkara yang tidak dipertahankan. Betul. Ini menunjukkan kita sedang sakit. Mazhab Al-Asy'ariyah wal Maturidiyah sedang sakit. Kerana ini adalah mazhab yang paling menitik beratkan berkenaan dengan penghujahan. Ini adalah mazhab yang paling berat menekankan tentang penghujahan dan aturan penghujahan yang berdisiplin. Ini adalah mazhab yang sangat menekankan tentang peri pentingnya seseorang itu mendatangkan bukti kepada dakwaan-dakwaannya. In kunta mudda'iyan fad-dalil wa in kunta naqilan fas-sihhah. Ini adalah kaedah besar mazhab Asy'ariyah wal Maturidiyah. Jika kamu menukil sesuatu, pastikan ia sahih
Jikalau kamu membuat dakwaan, pastikan kamu membawa dalil bersama dengan kamu membawa bukti bersama dengannya. Ini adalah mazhab yang mengetuai, yang menjaguhi bidang penghujahan, bidang pembuktian. Tetapi hari ini kita merihatkan kejaguhan tersebut, kita merihatkan ketukahan tersebut dengan topeng husnuzon. Kita melihat ini semua bermula daripada husnuzon yang tidak ada tempat, sahabat-sahabat. Dan kita lihat ada saja orang yang duduk sepentas, orang yang faham bahasa Arab, tetapi tidak menegur secara terbuka. Kerana seperti ini patut ditegur secara terbuka, sebab orang ini telah terlalu berani bercakap di hadapan dan mempertahankan diri secara terbuka. Jadi sepatutnya ilmuwan yang berada dalam pentas yang sama kena ambil mic dan menyatakan kepada para hadirin apa yang orang ini sebutkan tadi bukan bahasa Arab, tetapi adalah satu kalam yang merapu. Diingatkan harusnya kepada para hadirin dan hadirat tidak mengambil ilmu agama daripada orang ini. Itu sepatutnya yang dilakukan oleh para ilmuwan dan ulama. Itu baru menunjukkan bahawa antibody kita working. Bila ada amar ma'ruf nahi munkar daripada para ilmuwan dengan penghujahan yang betul, tidak bersangka buruk, dengan bukti, itu menunjukkan bahawa antibody umat Islam masih lagi hidup. Antibody al-Asy'ariyah wal Maturidiyah masih lagi hidup. Tapi sekarang ni nampak macam virus ni sedang menyerang dan virus ni macam lagi banyak. Ini Mama Ghufran ni a small example lah. Berapa ramai yang minta dia bukti untuk ditunjukkan buku 500 yang dia telah tulis. Selagi dia tidak tunjukkan bukti, haram untuk kita percaya. Betul. Kerana ini adalah satu dakwaan yang pertama sekali tidak menggambarkan kemampuan keilmuan orang yang bercakap itu. Dia bukan sahaja di luar kemampuan dia, maka itu dikira sebagai satu pembohongan. Maka jika masyarakat menerimanya secara ringan, secara husnuzon, maka kita bersama-sama bersetuju dengan pembohongan tersebut. Masyarakat Indonesia terlebih dahulu lah awak bertanggungjawab lah, ilmuwan awak bertanggungjawab. Tapi saya bercakap secara umum sebagai mazhab al-Asy'ariyah wal Maturidiyah. Ini adalah satu fenomena yang membimbangkan. Kalau ada lagi yang masih percaya, maka anda bukanlah kita kata sebenar-benarnya mengikut mazhab Asy'ari. Kalau anda seorang ilmuwan, agamawan yang faham bahasa Arab, yang belajar kitab-kitab akidah Asy'ariyah, tapi anda masih boleh menyokong Mama Ghufran ni, maka ketahuilah anda bukan Asy'ari yang tulen. Anda adalah seorang yang sahaja hanya mendakwa-dakwi. Dan punca kepada aliran seperti Mama Ghufran ini, kita tahu dia datang daripada aliran Sufi Wujudi. Boleh kita dengar percakapan Mama Ghufran ini, kita tahu bahawa ia datang daripada aliran seperti Ahmad Al-Buni, aliran seperti Ibn Arabi dan sebagainya. Jadi ini adalah antara virus besar yang sedang menyerang. Bukan Wahabism sahaja. Asy'ariyah Maturidiyah kena bangun. Aswaja kena bangun. Jangan sibuk duk lawan Wahabi, tapi dalam masa yang sama kamu bagi bola tanggung kepada Wahabi untuk serang kamu sendiri. You are the one, we are the ones who are giving them. Dan sebahagian kritikan Wahabi saya setuju ke atas puak-puak ini. Dan ini juga termasuk isu Ustaz Don, Ustaz Don Dania, isu terbarunya, yang kita benda ni sudah ditegur banyak kali. Ya, betul. Tetapi kita harus akui bahawa orang yang menisbahkan diri mereka kepada Aswaja, kritikan dia tidak sekuat kritikan dia kepada kawan-kawan Wahabi kita. Di sini kita kena akui benda ni. Dan apa yang Ustaz Don buat ni sebenarnya adalah musibah kepada aliran Asy'ariyah Maturidiyah. Salah siapa? Bukan salah Ustaz Don seorang saja, tapi salah kita Al-Asy'ariyah Maturidiyah kerana tidak giat mengkritik orang-orang yang hanya kerana ada dalam kitab dia anggapnya sahih. Hanya kerana ulama Asy'ariyah Maturidiyah menyebutkan sesuatu, menukil sesuatu, maka benda tu dianggap sahih. Itu bukan manhaj Asy'ariyah wal Maturidiyah. Tapi salah siapa? Salah kita kerana membiarkan, mengambil ringan benda ni. Bahkan yang dikutuknya Wahabi. Padahal dalam isu ni Wahabi betul. Setuju sahabat-sahabat? Dalam isu ni Wahabi betul. Dan kelantangan mereka itu, semoga Allah memberikan ganjaran kepada mereka. Amin. Sebab kalau mereka tidak selantang itu, saya rasa tidak ada tindakan serius yang diambil. Sebab apa? Aswaja senyap. Orang mendakwa Asy'ariyah Maturidiyah tidak begitu bising dalam isu ini. Betul. Kami telah tekankan banyak kali. Tapi bahawa dalam isu Wahabi kadang-kala lantang sikap kita sekali dalam perbezaan aliran ini, kerana kita tidak setuju dengan sesebuah aliran, kadang-kala kita tak sedar kita terlaku atau terbuat perkara yang bertentangan dengan apa yang mereka cakap. Hanya kerana untuk menunjukkan bahawa kami berbeza dengan mereka. Kalau mereka menekankan tentang kesahihan hadis,
kita akan ambil ringan tentang kesahihan hadis. Kalau mereka berani mengkritik para ulama, kita akan pergi kepada opposite spectrum, kita memaksumkan ulama. Ini adalah sikap yang tidak adil dan sikap taksub sebenarnya. Ini adalah syekh saya lawan syekh kamu, aliran saya lawan aliran kamu, bukan kerana saya percaya aliran saya ini ada hujah yang betul dan saya tahu hujah tersebut, tidak, tetapi kerana awak adalah musuh saya, maka kalau awak kata A, saya akan kata Z. Awak buat hitam, saya akan buat putih. Itu yang membuatkan sebahagian Asy'ariyah suam-suam kuku dalam mengkritik Ustaz Don. Sedangkan dia dah buat benda ni banyak kali. Betul tak? Banyak kali dia dah buat. Dan itu secara terbuka. Bukankah kita diajar man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar? Siapa yang berbohong di atas nama aku atau berkenaan dengan aku secara sengaja, maka dia telah menempah tempatnya di dalam neraka. Dan kalau agamawan diam tentang isu ini, bukankah beramai-ramai yang sedang menempah tempat di dalam neraka? Sedangkan tanggungjawab kita adalah untuk menegur. Ini yang saya kata sedang berlaku rotting di dalam Al-Asy'ariyah Maturidiyah sendiri. Sebab apa? Sebab telah menyerap masuk aliran Wujudiyah Ibn Arabi. Ini punca dia dan kami dah tekankan benda ini banyak kali. We will continue to be speaking about this. Harap ambil perhatian sahabat-sahabat. Ini adalah alarm yang kami bunyikan sejak bertahun-tahun lamanya. Tapi kami bersyukur terdapat beberapa asatizah yang dah sedar benda ni. Yang beberapa asatizah telah bercakap berkenaan dengan Asy'ariyah ini telah terpecah kepada dua dah sekarang ni. Satu Asy'ariyah yang benar-benar tunjuk kepada prinsip dan kawaid Asy'ariyah, usul Asy'ariyah. Satu lagi adalah Asy'ariyah yang sebenarnya bukan Asy'ariyah ataupun Asy'ariyah yang keliru dan confused. Jadi isu Mama Ghufran dengan isu Ustaz Don Daniel ni adalah isu yang bagi saya isu Ustaz Don ni besar juga sebab dia dah secara publik. Mama Ghufran ni saya masih ada harapan bahawa ulama-ulama di Indonesia akan meluruskan isu ini. Saya yakin anda akan berjaya meluruskan isu ini. Saya harapkan Nahdlatul Ulama, Majlis Ulama Indonesia, Muhammadiyah buat kenyataan terbuka, buat kritikan secara terbuka. Kalau perlu panggil pakar bahasa Suryani untuk nyatakan dengan jelas bahawa Mama Ghufran ni berbohong. Panggil pakar bahasa Arab mengatakan apa yang disebut oleh Mama Ghufran tu adalah gibberish. Gibberish. Nyatakan pakar-pakar ni kena pandai sebut benda ni sebab orang awam tak tahu. Kita tengok video dia, orang awam siap tepuk lagi bila dia cakap bahasa Arab pun. Bahasa Arab karamah dia tu. Orang awam siap tepuk lagi, orang awam tidak tahu. Jadi saya yakin ulama-ulama Indonesia akan meluruskan isu ini. Oke, itulah ulasan daripada Ustadz Nurdiros mengenai video daripada Mama Ghufran. Jadi betul apa yang dicakap oleh Ustadz ini, seharusnya orang yang berada dalam satu panggung itu menegur, tidak membiarkan, dan memberikan teguran dan berbicara di halayak umum bahwa apa yang disampaikan oleh Mama Ghufran ini bukanlah bahasa Arab ataupun bahasa Suryani, melainkan bahasa yang hanya dibuat sendiri oleh Mama Ghufran. Maka tak patut untuk mengambil ilmu darinya. Oleh karena itu seharusnya seperti Mama Ghufran ini, kalau memang mengklaim dirinya mampu berbahasa Suryani dan telah menulis 500 kitab, didatangkanlah orang yang ahli bahasa Suryani ataupun bahasa Arab untuk membuktikan apakah benar si Mama Ghufran ini telah menulis 500 kitab. Dan jika tidak, maka tak patutlah untuk kita percaya terhadap si Mama Ghufran ini. Oke, mudah-mudahan Mama Ghufran ini terus mendapatkan hidayah dan mudah-mudahan aparat yang berwenang segera menindaklanjuti terhadap ceramah-ceramah daripada Mama Ghufran ini supaya Indonesia ini tidak terus-menerus dibodohi dengan oknum-oknum yang mengaku sebagai ustaz. Oke, cukup sampai di sini, mudah-mudahan bermanfaat. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.